dihlak cungah kan i lawm i Pathian nih thluachuahnak an pe cio hna seh. Pathian bia kan kal colh lai. Tuchun ah hin i ruahṭi hna sih tiah kai thimmi cu minor prophet a simi Habakuk cauk kha a dihlak in chim khawh kaa zuam lai. Habakuk cauk a dihlak in chim khawh kai zuam lai i sihmanhsehlaw a reltu cu ka duhnak te lawng ka rel ko lai i ka chim tik tu ah khan ka van cover te lai. Habakuk a ngan pahnih a hme pali, pathumnak khan ka rel lai. Habakuk dal hnihnak relnak pathum in si lai. Na hmuhmi langhnak a tlin caan cu a phan rih lo caah a ṭial an ṭial. Asinain a caan cu khulrang in a ra lio ko i kan hmuhsakmi a tling hrimhrim ko lai. A caan cu a raumi a lo lai, sihmanhsehlaw hngak ko, a tling hrimhrim ko lai i sau a rau ti lai lo a ti. Cun a bia cu hihi a si: A ṭhalomi cu an nung lai lo, sihmanhsehlaw a dingmi cu an nung lai. Pathian sinah zumhtlak a sinak thawngin a nung lai a ti. Dal thumnak caang 17 in ka rel lai. Theipi kung cu par loin mitsur ruang zongah a thei um hmanh hlah seh. Olive thing cu tlai loin lo zongah tirawl zeihmanh chuak loin um hmanh seh. Kawm chungah saṭil run kha um loin saṭil inn ah saṭil kha um hmanh hna hlah seh law Bawipa cun kaa lawm ṭhiamṭhiam ko lai i a ka khamhtu Pathian cu kaa lawm ka lawmh ṭhiamṭhiam ko lai. Bawipa Pathian cu ka ṭhawnnak hram a si. Ka ke cu sazuk ke bantukin a khul a remter hna i tlangsang cungah khan a ka hruai. Cathiang kan relmi Bawipa thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Bible sianginn kan rak kai lio ah hin Rengkun kan kai lio ah kan siapa hi ai capo ngaimi pakhat um. Mah cu pa nih cun Mirang min a nei lomi paoh hi Mirang min a rak kan sak. Keimah zong hi min ka rak nei lo. John Zathleng ti lawng ka rak si. A duhmi paoh kha Bible chung in ummi siseh a duhmi min paoh a rak sak thluahmah hna i mui mui zoh deuh khin a rak sak sakmi so hei ko. Lo hi he belo kan si ṭung lai ti le an kan sak hna i sak cio si kan ti i kei hna zawn ka rak ka ti le kai ti thai le tu he vai ah zeiti ngai ngai a sullam zong khi um lem hlah kha khan ka rak ka sak. Kan hawipa Falam pa ha paoh nawn mi te le kan siapa nih a van zar oh nangmah hi Habakuk bak na si ti a rak ti le Habakuk khi ha paoh mi paoh khi Habakuk phun sak ding ah khin a rak lo pa nain sinain Habakuk cauk khi ṭha te kan van rel tik study kan tuah ṭhan tik ah hin khuaruahhar taktak an thaw a rak thaw khuaruahhar taktak sullam an rak ngei. Khi ruahchannak Khrihfa mi hna kan zumhnak i kan i ruahchannak ah ruahchannak ngan taktak a rak kan petu a si. Caṭial thiam minthang pawl cheukhat le Baibal thiamsang pawl nih cun Habakuk cauk khi a rak um lo sual lai ti hi an rak phang ngaingaimi pakhat a si. Cucaah cucu tuchun an zoh ṭi hna si ti kha sawm kan duhmi hna si. Caṭialtu Habakuk hi amah kaa dang ah an ṭial tuk lo. Baibal chung nan zoh tikah Habakuk timi min hin nan hmu theng lai lo. Amah Habakuk i dal khatnak le dal thumnak lawng ah hin Habakuk prophet ti kha a lang i cucaah cun Habakuk hi prophet pakhat a si. A phun hi Levi miphun a si lai tiah Baibal thiamsang nih an zumh. A ruang cu a cauk khi dal khat dal hnih dal thum te lawng um. Dal thum te lawng um, a tlawm te lawng a si. Mah cu dal thum chungah cun zeidah a ṭial ti si ahcun Pentateuch timi Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy timi cauk uk nga te hna le Psalm te hna le Phungtluk bia te hna le Jeremiah te hna le kha pawl tete a lakmi tete le a caṭial dan an zoh tikah hin hi pawl kong ṭha te a rak hngalmi a rak theimi pakhat a si hrimhrim ti kha an zumh i cucaah cun tlangbawi phun a simi Levi miphun a si hrimhrim lai tiah hin cheukhat nih an zumh. Caṭial caan hi BC 606 in 604 kar hrawnghrang a si dawh a si i Babylon cozah a rak kai lai te ah a rak kai hrawng te hin a ṭialmi a si ti kha van chim ka duh. A ṭialnak hmun zong hi Jerusalem a um lio in ṭial dawh a si. Zeicahtiah dal hnihnak kan rel tikah Pathian in a ka let hnga maw tiah a chuak i hauka in Pathian lehnak cu a bawh tiah a lang i cu hauka kha Jerusalem hauka a si. Cucaah cun Jerusalem a ṭialmi a si. Historical background tlawmpal te van chim ta ka duh. Historical background cu zei si kan ti si ahcun Israel mi pawl kha kum 4 le kum 50 kum 4 le kum 30 kha Egypt ram ah sal an tang i an hon chuak i Kanaan ram ah Moses nih a rak hruai hna. An ra ti lampi Kanaan ram an phak ah khan siangpahrang timi an nei lo. An kam vialte kha siasal a biami ram lawng te an si siangpahrang ngei dih. Cu tikah Israel mi kha siangpahrang ngei lo i an um tikah khan profet Samuel lio chan ah khan Samuel chan ah khan an nawl. Siangpahrang kan pe ve ramdang hi miphun dang cu zoh hna hi siangpahrang an nei hi siangpahrang kan pe ve ti an ti. Samuel nih nan nih cu siangpahrang nan hau lo nan siangpahrang cu Pathian a si hi hmuh loin an umpi hna an lang lo ding in an nan hmu lo na an umpi hna i amah nih an hruaimi hna nan si caah siangpahrang nan herh lo a ti. Sihmanhsehlaw an nawl peng i Pathian nih timi cu Samuel nangmah an in hlawt si loin keimah an ka duh lo an ka hlawt a si caah hin an duhmi siangpahrang cu ka pek hna lai ti i Saul pumrua ṭha taktakmi Saul siangpahrang pa kha a pek hna. Kum 40 Saul nih a rak uk hna tikah khan kum 40 chungah Saul a uk chungah Amalek miphun pawl he cucun Philistine pawl he a dangdang pawl he ral an tu peng Israel pawl kha. David nih a hon chawn i David nih kum 40 a van uk ve i David nih ral vialte a tei dih i kum 40 uk chungah hin Israel mi pawl ral an nei lo. David chan ah an rum ngai, an ralkap le bang cu khuaruahhar an tam i cucaah siangpahrang pahnihnak zong ka rak chim bal kha David a rak i phorhlaw bal kha aw. Cucaah cun mah kha caah khan khuaruahhar an ralkap zong a tam i an rum i an ṭhawng i David chan lio khuaruahhar an ṭha. Solomon David a van thi in a fapa Solomon nih a chon i a chawn i Solomon chan le bang ahcun Israel miphun an rum tuk ah hin sui le lungvar pawl i ngun te pawl hna cu zeihmanh an rel hna lo ti Bible ca va rel u law ngun te pawl hna cu Israel mi pawl hin zeihmanh an rel lo ti catluk bak cun a rum a lian ngan mi ah Pathian nih hin David chan ah khan a rak ser hna. Sihmanhsehlaw David kha tukforhnak phunphun ruang kha kan hon tluk ril van si kaw sorry Solomon kha nupi tampi a ngei i a fale chan ah khan mah cu Israel pennak cu ṭhen hi ai ṭhen. Chaklei pennak hika lei pennak chaklei pennak kan timi hi Israel tiah auh a si i Jakob fale miphun phunhra kha hika hin an um. Jakob fale miphun phunhra an um i an khua cu an khuapi cu Samaria khua a si. Mah cucu siangpahrang pahleikua atu Habakuk chan tiang ah hin Habakuk chan tiang ah siangpahrang pahleikua nih an uk hna. Siangpahrang pahleikua nih Israel ram cu an uk hna i mah cu pahleikua in siangpahrang pakhat lawnglawng hi siangpahrang pakhat lawnglawng nih hin Pathian a thei i Pathian aa bochanmi a si ti kha van langhter ka duh. Cu lo paohpaoh pahleiriat siangpahrang pahleiriat tangah cun siasal an bia a phunphun in sualnak phun zakip an tuah i Pathian a lung an fahter ngaingai. Cucaah cun annih chan le bang ah cun zeidah si kan ti si ahcun Jerusalem i temple hmanh kal hau ti lo an rak ti hna i khaka zawn ah temple an rak tuah i anmah tein Pathian biaknak tiang an rak tuah bal. Pathian hi a thin a hung ngaingai Israel cungah. Cucaah hika chaklei pennak Israel cu zeidah a cang kan ti si ahcun ral an ral nih an tok lengmang hna, an ṭhuat lengmang hna. Assyria nih hin a rak lak hna i BC 722 ah Assyria nih cuka cu a tuk i a lak dih hna i an nungak ṭhaṭha, an tlangval ṭhaṭha vialte kha a lak dih hna i Assyrian khuapi ah a kalpi hna i cuka hmun ah cun nupi an i tuah, pasal ah an i tuah hna i fa an hon nei i cu an fa Assyria mi le cu Israel mi pawl nih an neihmi fa pawl kha lakfa bantukin thisen ai cawh cangmi an si an ti Samaria an ti hna. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih chan lio ah Samaria pawl le Judah mi pawl cu uico le meheh bantukin an i hua kan timi te kha a tuanbia nan fiannak ding caah mah kha background te kha van chimh ta hna ka duh. Kha thlanglei hika lei i ummi pawl hi ka van chim ve ta lai. Thlanglei ummi pawl hi Judah ti an kawh hna i Judah hika i ummi cu Benjamin phun le cukhawh cun Judah timi miphun phun hnih lawng an um. An khualipi cu Jerusalem kan timi khuapi khi a si. Mah cucu Rehoboam nih a hruai hna i hika ah hin zeidah si kan ti si ahcun siangpahrang hi pahleiriat an ṭuan i siangpahrang pahleiriat chungah siangpahrang pariat hi Pathian a ṭihmi an si. A dang siangpahrang pahra cu Pathian a ṭih lomi an si. Tutan i Habakuk nih ca a ṭial lio ah hin siangpahrang Jehoiakim timi pa a ṭuan lio a si i Jehoiakim cu Pathian a ṭih lomi pa, Pathian zeihmanh i a rel lomi pa nih a uk lio hna chan a si ti kha van chim ta ka van duhmi si. Israel mi an si ah, Judah miphun an si ah, an pahnih ning in Pathian thei lomi siangpahrang nih an hruai paoh hna ahcun an i hruainak leadership kha an i hruainak an leadership kha a rawk dih. Nu le nu sualnak, pa le pa sualnak, cukhua cun hlawhhlang an khat. Siasal biaknak ah an kal. Hetchet le maw tiah a ding lo ning in sipuai an tuah, a ding lo ning chawn ei. Cun sal an tlaih hna, an hrem hna, sifak mi nuhmei mi hna kha hetchet le maw an namnet hna. Dinnak timi um ti lo, biading timi um ti lo. Nuhmei pa le mirum pa taza an i cuai tikah nuhmei nu kha a ding ko zongah biaceihtu pa nih khan nuhmei nu kha a sunghter peng. Cucaah cun a ding lomi siangpahrang nih an uk hna paoh ah an ram hi corruption rawhralnak in a khat i a lokchong in mipi an tuar i cu bantuk i an tuar cuahmahmi cu profet Habakkuk nih hin a hmuh tikah a celh bak in a celh. A nunnak nih a celh bak in a celh lo. Ani profet Habakkuk cu khi kar Judah ram i lei i um si ka ti cang kha. Cucaah cun profet Habakkuk nih atutan Habakkuk dal khat dal hnih dal thumnak hi atu he biatak tein Pathian he bia an ruahnak si. Profet cauk dang pawl, profet dang pawl cu Pathian nih direct bia ruah hna. Maw Hezekiah te hna, Jeremiah te hna, Isaiah te hna, Nehemiah te hna, a dangdang pawl kha Pathian nih bia ruah hna i va kal Israel mi pawl cuticun va ti hna, ka hrawk hna lai cuticun cuticun Nineveh khualipi ah va kal law cuticun cuticun an sual an chir ka khangh hna lai ti va chim. Profet pawl cu an kal in chimh. Sihmanhsehlaw tutan Habakkuk cu khan pawl si lo. Amah tu nih khin Pathian hi a chalh. Amah tu nih hin Pathian hi bia a halmi a si ti kha langhter ka duh. Kha ka van rel hmanh lai. A dal khatnak ah Pathian kha complain bak a tuah amah nih. A tuahmi cu ti hin si. Dal khatnak caang hnihnak Maw Bawipa, zei can dah nangmah cu kan auh lengmang lai i let loin na ka um lai. A kenkip ah zaang-ennak lawng a um ko, tiah na sinah ka au. Sihmanhsehlaw khamhnak zeihmanh na tuah hlei lo. Zei can dah kan auh lengmang ko rih lai? Zeicahdah ṭhatlonak hi vialte hi na ka hmuhter i mi nih fahnak an inmi cu na zoh sawsawh men ko? Rawhralnak le zaang-ennak nih an kan chuahhnawh. Remlonak kha a chuak i siknak kha a tam. Cucaah nawlbia cu san an tlai ti lo i biading cu teitu an si kho ti lo. Miṭhalo nih khan miding cu an fim nen in hna i cucaah biading cu merh lengmang a si ko cang. Bawipa, siangpahrang nangmah an thei ti lomi dinnak le a hmaanmi a ṭanh ti lomi nangmah an hngal ti lomi siangpahrang hna nih an hung kan uk tikah hin mirum pawl, misual pawl, miṭha mirum ka ti tikah mirum Pathian thei si lo mu, mirum Pathian thei lo khi ka chim duhnak. Mirum Pathian thei lo pawl, mihakkau pawl an lor cang i nam nihnak a phunphun a tlung cang i cucaah lungfak tein na hman vemi na thlah vemi profet Habakuk pakhat a si vemi nih hin bia kan halmi cu hi si. Zei can remruam dah na sinah hin thla ka cam lengmang i ka khat te zong hin na ka leh ve lo ti. Oh, Pathian mi hman thlahmi profet nih thla a cam lengmang nain Bawipa nih a let lo. Ka te kha a muru ngai pakhat si. Zei can remruam dah na sinah hin ka kun lengmang le thla ka cam lengmang ve le hi hi hna pawl hi a si kho lo e a si kho lo e tiah thla ka cam lengmang nain na ka let lo ee. Bawipa zaangfahnak tein dinnak ka duh. A dingmi siangpahrang kan pe. Dinnak ka duh. A hmaan ning tein bia kan ceih law misual pawl, miṭhalo pawl, kan ram Judah ram i ummi pawl, miṭhalo pawl, hruaitu vialte hna, uktu vialte hna hi hrawk cikcek cang hna law dinnak maw Bawipa kan zaangfah ko ti hin Habakuk he dak tiah a cam si lo ee. Voi tampi a cam lengmang, a cam lengmang, Pathian sinah a kun lengmang ti chim ka duh si. Kha u le nau hna, kanmah kan umnak American ram zong hi siangpahrang pakhat pakhat kan siang siangpahrang te ko si te ko president pawl siangpahrang pawl an van i thleng thluahmah i Pathian a ṭihmi le a ṭih lomi cu an van kan hruai tikah a chung i policy ah i hruainak ah policy a tampi ai dang thluahmah ko la. Kawlram zong si ko khoika paoh si ko. Kawlram zong cu ṭhiamṭhiam Pathian a ṭihmi ram a si le si lo kha nan man in nan hngalh dih. Khrihfabu zong cu ṭhiamṭhiam si ko. Chungkhur khar zong si, pumpak cio zong kan si. Habakuk hi duh a nun tuknak cu kha bantuk sualnak um tikah, kha bantuk dinlonak le kha bantuk thil hmaan lo um tikah hin va si ko seh a ti kho hrimhrim lo. A kun le Pathian sinah lungfak tein thla a cam lengmang a cam lengmang i Pathian kha a hal lengmang i maw Bawipa na zoh sawsawh ko hna e dinnak kan zaangfah ko lo tiah Pathian sinah a kun lengmang mi pa a si. Na chungkhur khar an rawk tikah America cozah pi America rampi sualnak i a thluk thluahmah tikah Pathian a ṭih taktakmi le Pathian a daw taktakmi na si ahcun nai nuam theng la lo. Cun kan Kawlrampi hi sualnak i a tluk i rawhralnak dinlonak a rawh cuahmah lio ah hin Bawipa a ṭihmi hna nih cun nan i nuam kho theng lem la lo. Na chungkhur khar na pasal, na fanu, na fapa, na vapa, na nupi sualnak chung i an tlik ril cuahmah lio hi e se tak i hnangam tak nuam tak in um kho ri a si ahcun a si lo. Cucaah cun Habakkuk nunnak a duh a nungmi cu thil dik lo, thil ṭha lo, thil hmaan lo, thil sual a hmuh tikah hin dai tein um kho lo i Bawipa sinah hin maw kan zaangfah ko dinnak ding caah tiah thla a cammi pa a si ti kha ka hmun ah van langhter pakhatnak ah chim ka duhmi si. Matthai ngan paruk Matthai ngan panga hme paruk ahcun Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik ah chiami cu lunglawmmi nan va si dah Pathian nih nan duhnak a tlinter lai a ti. Pathian duhnak ti men khin a leh. Duhnak cu a tam tuk tikah khan kan chim kho men lai lo. Asinain a Mirang Bible ca cun Blessed are those who hunger and thirst for righteousness. Dinnak caah dinnak kha rawl ṭam le tihal bantuk i a ṭammi hna cu lunglawmmi nan va si Pathian nih nan duhnak a tlinter lai a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Caan saupi cuticun a um. Thla a cam i a let lo. Johan a ngan 11 ah Bethany khua Jesuh Khrih le kale a zultu Jerusalem ah an um i Mary le Martha nih na dawt tukmi Lazaruh kha a zaw i a thi dengmang cang i rak ra law rak damter ti an ti. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih nih Lazaruh cu a dawt tuk caah nithum chung Jerusalem ah a caam i a kal duh lo, a kal lo tiah a ti Bible ca nih. A dawt tuk ahcun a va kal lai, a damter rua lai ti na lakah Habakuk zong a dawt tuk i a kal lai, a leh colh rua lai ti na lakah let lo bak in Habakuk zong Pathian nih a um i cun Mary le Martha zong kha an thlacamnak an kawhnak kha let lo tein Pathian nih a um i nithum hnu ah a kal. Cucaah cun Habakuk nih dal khatnak tunai ka relmi ah khan a timi cu Maw Bawipa ka khuaruah na har ka lung na hring. Zeitindah hi pawl hi na zoh sawsawh khawh ko ning hna a si i zeitindah miding lo misual mi pawl hna an rum chin lengmang an ṭhawn chin lengmang i zeiti hmanh in na tuah lomi hna ka ruah tikah ka khuaruah a har ti. Atheist pawl Pathian a um lo a timi pawl le minung tampi tu chan vawlei zong ah kan fale nih nan ton lai minung tampi nih cun Pathian an zum lonak a ruang hi kaa zawn bak si. Pathian hi a um taktak ko a si ahcun Isaac pawl hi a thah viar hna lai. Pathian hi um tak ko a sin Kawl ralkap pe aa hlauh cikcek hna lai. Pathian hi um taktak ko a si misual pawl an thihter te hna lai ti kha annih nih an zumh bakmi si. Habakuk zong nih a zumh bakmi si. Sihmanhsehlaw zeitin dak si hnga a thihter hna lo. Zeitin dak si hnga a mak ko a tangah a phi kan pek ṭhan te hna lai. Cucaah cun chuak citcet lai ciu. Khuaruahhar bak si. Pathian nih minung a kan ser ah hin nangmah duhnak tlinter dingah a kan ser lo. Nan van fiang ma? Pathian nih hin minung a ser tikah hin nangmah duhnak tlinter dingah a si lo. Pastor pa pakhat pa nih a fapa nih zimbong bicawk a hauh lengmang ti seh. Hauh lengmang i ka pa ka cawk piak te a pa nih a tangka kan nei lo a thi lengmang la donghnak ah cun ti bi cu na ka hrin na ka hrin zimbong bi ka cawk piak te. A pa nih kan hrin lio ah hin zimbawm biacawk piak hau lo ding kan hrin a ti ve ti si. Ka ti duhmi cu Habakuk duhnak tlinter kha Pathian aa timmi si rih lo. Nangmah duhnak tlinter kha Pathian aa timmi si lo i Pathian nih ai timmi cu amah duhnak tlintertu dingah nangmah tu kha an thimmi na si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Khate kha a muru ngaingai a hung si ti kha van langhter ka duh. Cucaah cun awlok a chong. Job zong nih a rak timi cu maw Bawipa zei sualnak dah ka tuah zei bantuk ṭhatlonak dah ka tuah miding ka si mi fel ka si asinain zei ruangah dah hitin rumro hin ka tuar i ka fanu le ka fapa an thi hma rung nih ka tlun i ti hi ka um ti kha a hal bal. Cucaah cun ka chuah ni ka chuah zan hna kha chiatser si ko seh a ti thluahmah i Job a ngan 40 ah Pathian nih Job na bia rekeih pa na si lo maw bia kan hal lai. Van ka sak lio ah khoika dah na um? Vawlei ka sak lio ah khoika dah na um? Fing le tlang le ti le thli vialte ka ser ah khoika dah an um? Nangmah nih zeitel na ka bawmhmi um maw? Nangmah thattham cu leidip menmen lawng hmanh na si ko cu. Cu bantuk leidip a simi nih cun maw keimah cu complain na ka tuah ngam ti kha si cu. Khakha Habakuk nih a pakhatnak ah a halmi a si. Cu tikah caan saupi a hon rauh hnuah Pathian nih Habakuk cu a lehmi cu hi a si. Dal khatnak caang ngan caang 11. Khaldi mi Babylon cu ka thawhter hna lai i annih cu mipuar mithintawi an si. Anmah inn a si lomi lak awkah khan vawlei cung khuazakip ah an kal. Mi ṭihnung ngaingai an si. Anmah nawl hlei ahcun aho nawl hmanh an duh lo. An rangtum hna cu paw lai nakin an khul a rang deuh. Zan i a vakmi cenghngia nakin ṭih an nung deuh. An lenghnuktu rangtum hna nih khan he tiah vawlei kha an huah i langta nih sa a vun zuan hnawh vungmang bantuk khin lamhla pin an ra. Hi mi vialte hna hi zaang-ennak tuah awkah a rami an si. An mui ṭihnung cu nichuahlei thli bantuk a si. Sal i an tlaihmi hna cu thasizat an si. Siangpahrang cu an nihsawh men ko hna i uktu bawi hna cu zeihmanh ah an rel hna lo. Ralhau an hmuh hna, an hmuh ah annih a chuak men i raltuknak chuntlung kha an ser hnawh duahmah hna i an lak ko hna. Cun nannih cu thlitu bantuk i an lan i an lo. An ṭhawnnak an Pathian an i sermi hna cu vansang au in an um. A lehmi cu Habakuk kha atu cu kan leh cang na ka halmi. Na mi Judah mi pawl an si ah na miphun misual pawl hna biaceihtu ding ah hin Babylon Khaldi tiah timi ka Babylon si. Babylon cozah hi ka thawhter lai hi. Cu Babylon cozah cu atu i nanmah minung an hruaitu mi hna nakin a let bak in a sualmi a rapthlakmi minung kan pek lai tiah a ti. Cu pawl cu an sual tuk ah hin nanmah minung vialte hi minung hmu zong an hmu hna lai lo, saram tha bang in tha hna lai, saram tuah bang in tuah hna lai. An rangtum hmanh i khuaruahhar an ṭhawng, mupi bantuk bakin vawlei an cuk i an zuan hnawh hna, an thah duahmah hna bantukin cu Babylon cozah cu ka ṭhawnter lai i nanmah minung pawl kha an in hrem hna lai, dan an in tat hna lai tiah Pathian nih hin a lehmi bia a si. Habakuk dal khat caang khat in caang linak ah zei ruangah dah Pathian nih a rak leh hna lo? A leh lonak hna a ruang cu Pathian nih hin Israel mi pawl, Judah mi pawl a dawtmi a fale hi i chir caan a pek hna caah a si. Ka nolh lai. Pathian nih hin na sual le cangka ka sual le cangka in a lung a tling lo tuk ko nain dan a kan tat colh lonak hi nangmah le keimah hi i chir hna seh ka sinah kir hna seh ti a duh caah a si. Egypt maw Israel mi pawl Judah mi pawl zong Pathian nih a ngan lengmang hna nain caan a za cang a ti hnu ah an kir ti lo tikah cun anmah biaceihtu ding ah anmah nak a let in a tam tuk in a sual rapthlakmi Babylon cozah kha a pek hna i cu hna nih cun an kal hnawh hna i ngaihthiamnak um ti lo. Saram thah in an thah men hna, an ṭhuat men hna. An hau vialte an ṭhe dih, an stil vialte an ṭhuat dih. An thil vialte, an lo vialte an cil nan deh hrawk piak dih hna. An inn vialte an cil man pa dih hna. Ngaihthiamnak um loin an cil man dih hna. U le nau hna, Genesis ngan pali me pahra Kai, khoika dah na nau Abel kha um a ti Pathian nih. Ai thawh i Kai nih cun ka naupa congtu ka si lo ka thei lo Pathian a ti. Vawlei in na naupa thisen hi a au i ka sinah hin a ka auh lengmang ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A sual lomi thi dor khat na chuahmi pa hi khat te men khan a luang tiah ruat hlah. Kha pa thisen kha dawkaw ka sinah a au peng cu khoika dah na chiah e tiah a ti cu. Cu tikah Pathian nih cun a caan a za kai na sualnak nai win khan duh lo caah na thisen na luanter rualrual te hin nangmah zong khoika na kalnak poah ah na nun chung ral na ngei lai. Pathian nih bia ceih bak. Zumlotu vialte hna, nihin an nun caan i an i ngaihchih lo a si ahcun ni donghnak ni ṭhutden rang cungah biaceihnak an si te lai. Zungzal in zungzal in hell ah thlak an si dih te lai. Nihin ni zumtu ai timi vialte Pathian dawtnak taktak kan theih lo sual a si ahcun biaceih kan ing ṭhan te lai u le nau hna. Nihin ni kan Kawlram zong ah hin kan ralkap pawl maw ka dangdang zong ah hin headset maw tiah thisen a lai duh paoh i a ummi nunnak a hmangmi pawl vialte hi an nun chungah an tu bantuk dantat an si lai i an thih hnu tiang in zungzal in zungzal tiang hell ah thlak an si te lai an sual ning ngaihchih lo ahcun. Pathian cu zei ruangah dah zokzok na ti colh lo ti si ahcun A kan zaangfah rih caah hin biaceihnak a phak hlan ah kan tuar dingmi dantatnak biaceihnak a fah tuk caah a kan zaangfah caah i chir ta hna seh tiah nem te le thinfual te in a kan kawh i biathlam ah ngai hmanh innka hram ah ka dir ka king aka innka a kawn i mi paoh cu an chungah ka lut lai tiah sihmanhsehlaw innka a zungzal a king lai lo ti ka theih a hau. Ni caan ah pumpak in keimah nunnak ah nangmah nunnak ah na chungkhar nunnak ah Pathian nih hin voi tampi duh paoh in na nun cuahmah ko bu ah Pathian thei lo i duh paoh in na nun cuahmah ko bu ah kan nun cuahmah kan sual bu cuahmah lio ah dantatnak kan in lo tikah hin maw aw vei ah kan i khat ko he kan vei ko ah kan tluang ko ti ma ruat citcet lai ci an zaangfah rih caah si. Na hmaika hin dantatnak a ra dengmang cang, biaceihnak a ra dengmang cang. Vawlei biaceihnak lawng hmanh si lo, na thih hnu tiang zungzal biaceihnak na in sual lai ding hi phan um tuk. Cu ahcun Habakuk nih a leh ṭhanmi cu hi si. Dal dal caang 12 in 17 nak ah khan si. Ka Pathian, nangmah cu a thiang i zungzal a nungmi na si, maw Bawipa. Annih kha biaceih ah tuu ah a ser hna cu nangmah na si. Maw lungpi, annih kha biaceihnak ah biakhiaktu i a sertu hna cu nangmah na si. Zeitindah a si? Kanmah hi kan va sual ngai kan vai ti le kanmah nakin a sual deuhmi tu cu Babylon cu biaceihtu dingah na hei kan pek hoi le zeitin hme si ka khuaruah har. A voi khatnak thla ka cam lengmang na ka let lo timi complain a tuahmi kha si. A voi hnihnak cu a hon leh le a lehmi cu a sual taktakmi in a leh le khanak i a sual deuhmi khan a leh le zeitin hme si hoi hi tluk in misual le Pathian a thei lomi a dingmi Pathian nih a ding lomi Babylon pawl khi nai thawh riangmang hna le kanmah biaceihtu dingah dantatu dingah cun na hman hoi hna le zeitin hme a si aw tiah fakpi in a au. Pathian nih hin senior bia hlan si law kan liang te kan bengh caan um. A caan caan ahcun thongh a ti maw chuih a ti maw kha phun in kan kawh caan um. Israel mi pawl zong hi Pathian nih hin Faro kuttang an um lio ah khan harnak phun hra phun zakip in an pawngkam ah miphuh kuttong in Pathian nih a ṭhawnnak a langhter. Rili senpi kha a tanpi hna. Mimtel mana a cawm hna. Lungpi cung in ti a chuahter. An ral vialte anmah thazaang si loin Pathian ṭhawnnak in ral vialte a dohpiak hna, a teipiak hna i khuaruahhar in mithmuh kuttong hin Pathian nih hin a kawh hna i hetchat lamaw ti ah hin a ṭhawnnak a langhter hna i lam a hruai hna. Sihmanhsehlaw khuaruahhar ngai an si. Kanaan ram ah phak ve tikah Kanaan ram an phak tikah an siangpahrang pahlei kua an siangpahrang pahlei riat ah hin hika minung pariat lawng nih Pathian an thei i pahra nih cun khuaruahhar in sualnak an khat i hika i minung pahlei kua minung pahlei riat chan ah cun sualnak an khat i siasal biaknak a phunphun ah an tluan ril i Pathian nih nem tein a kawh lengmang hna. A caan caan ah raltuknak in a kawh hna, a caan caan ah sal in a kawh hna, a phunphun a kawh hna. Sihmanhsehlaw auh khawh an si lo. A donghnak ah cun Babylon cozah bak a thlah hnawh hna i kum 70 reng lo an tlaih hna i sal ah an hrem hna i an ṭhuat hna i minung tam tuk te an nunnak le. U le nau hna, kanmah zong kan i ralring ngaingai a hau. Pathian nih nem tein kan kawh lio ah hin ai pum lomi zong zei hlah, ai pummi zong zei voi ah dang hlah, tholawm a thomi zong dang hlah, a tho lomi zong dong hlah ti kha a si lo. U le nau hna, nangmah tahnak ah cun ka rum ko, ka ṭhawng ko, kai pum lo zongah ka tluang thluahmah ko, ka lahkhah ṭha thluahmah na ti men lai. Thla ka cam lo zong ka tluang thluahmah na ti men lai nain a si lo. Bawipa nih nem tein ka fa na nun hlun kaltak, hiti na um lengmang mi hi kaltak za cang, rak kir cang an kan ti lio hi kan ngaih lo a si ahcun kan nunnak nih a tuar kho ti lai lo. Ihkhun cung hna in kan pianthar caan te men lai. Tho kho ti lo ding an thlan thlan tlak lai hna kan pianthar caan te men lai u le nau hna. Cucaah cun atu hi chir caan a si. Atu hi Bawipa lei ah kir caan a si. Cu lo ahcun Babylon a hrem hna bantukin Babylon hna a thlah hnawh hna bantuk a kan thlah hnawh in kan cel ti lai lo. Moses kan cel ti lo hi na kan pekmi tirawl nih a kan sim cang ti e cu e khai an za kan kir in Egypt ram i va kir i hamhuai te le cetini te kha va ei dia ma le sa te vai kha kan haw tuk cang he tiah ramcar ah an au lemang i Pathian a thing hnga. Nan haw taktak ko maw? nan or di cu nan hawt tuk. Nanmah duh paoh in nun cu nan hawt tuk. A ṭha. Moses meirul ser la thlah hnawh hna ti. Meirul nih cun Egypt ram kha Satan hmanthlak a langhter cu mu ka chim cang kha. Pe hna ti meirul a thlah ciammam hna Israel mi pawl cu a cuk ciammam hna an thi thluahmah ee. Kan duh taktakmi kan minung sinak nih a duhmi cu thihnak dawh si ko cu. Kan taksa thihnak, kan thinlung thihnak, kan thlarau thihnak dawh si ko cu. A ngaingai takte ti lo ahcun Moses sinah a pekmi darul cu Fapa Jesuh Khrih hmelchunhnak a si. Kan duh lo ngangmi tiah na ruah tawnmi Pathian duhnak i thim hi dawh zungzal nunnak a si deuh cu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Satan le a party pawl zong hi a caan caan ahcun kanmah zumtu mi hna, a fale hna, mipi hna, Pathian lei i kan i hlik phuak ve nak le Bawipa dawtnak kan hngalh khawh nak hnga ding caah Pathian nih hin a rak onh tawn ve ko ti kha van chim ka duh. Kha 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 dal khatnak si. Dal hnihnak dal hnihnak ahcun Habakuk nih cun hi tluk i misual cu na kan thlah hnawh a ti lio ah khan dal hnihnak ah Pathian nih a lehmi cu ti hin si. Na hmuhmi langhnak a tlin caan cu a phan rih lo caah a ṭial na ṭial lai. Asinain a caan cu khulrang in a ra lio i kan hmuhsakmi cu a tling hrimhrim ko lai. A caan cu a rau lai lo, sihmanhsehlaw hngak ko, a tling hrimhrim ko lai i sau a rau ti lai lo. A caan hi a nai tuk cang, hngak ko, a tling hrimhrim lai. Ka biakam hi ka let hrimhrim lai lo, a tling hrimhrim lai. Hngak ko lungsau tein ti kha a lehmi si. Pathian nih a caan caan ah a khul a nuar ngaimi a lo minung mit in. Abraham kha fa na ngei lai ti bia kam ah khan kum 75 si. Sihmanhsehlaw Isak fa a ngeih taktak ti kha cu kum 25 hnu ah a ngei. Kum 100 a si ah. Joseph kha mang a rak manhter lio hrawnghrang le siangpahrang na ṭuan le a rak ti lio hrawnghrang kha a taktak a hei ṭuan tikah kum 15 kum 20 a rau hai. Israel mi hna kha Abraham te chan lio in zeitindah ti Kanaan ram ah kan luhpi hna lai ti nain Kanaan ram an luh hlan ah Egypt ram ah kum 400 le kum 30 sal ah an tang ta. Kanaan ram ah kal ne ti hna la hruai hna le ni 30 kal ko ding kha kumpi kum 40 Bawipa nih a hruai hna. David kha a lu ah chiti toih a si Samuel nih a lu ah chiti a toih i siangpahrang ti i na ṭuan lai ti a khanh lio ah khan a lu chiti a toih in siangpahrang a can taktak tikah khan kumpi kum sarih a rau. Paul zong Pathian nih va kal ka thawngṭha chimtu dingah ti a kawh bak khan kum thum a rauh hnu lawng ah thawngṭha a chim. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Bawi Jesuh Khrih Mary le Martha nih rak ra ti an hei cah Johan a ngan hlei khat ah kan dawt tuk hna ka ra lai a hei ti i a kal taktak tikah cun minung mit cun nithum a rau i nithum an vuinak a rak si cang. Johan a ngan pahnih a me pakhat in 12 ah Kanaan khua nupi ṭhitnak ah Mary nih a timi cu nupi ṭhitu pa mitsur a dih deng cang hi kha zeitel na tuah lai lo maw ti ka nu minu zeihmanh i thlak hlah zeihmanh nai thlak au lai lo keimah nih zeidah ka tuah lai ti hi ka hngalh cun ka caan a phan rih lo ee Mary Martha a tlai tuk tiah nan ruah a tlai lo atu bak hi on time atu bak hi a caan a si Zeicahtiah tlai deuh i nanmah lei kapi atu thengmang te ka ratnak cu Pathian nih hin fak chinchin in sunpar le ngannak a co lai i nanmah zong nih hin fak chinchin Pathian ṭhawnnak nan hmuhnak hnga ding caah a si ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Lazarus a thawh hlan cu ahohmanh nih rawk kan thei cio lo caw. Ni thum hnu a hon thawh tikah cun hlan lio minung minung pahnih a thawhtermi le Lazarus thawhnak ah hin Lazarus thawhnak a ropui deuh i Pathian i khuaruahhar sunpar le ngannak a co deuh cu le nang. Cucaah cun hngak ko Habakuk nan sin i a tlung dingmi kong ah hin lungrethei vansang um hlah hngak ko ti kha hika zawn hmun ah a hon chimmi a si ti kha hon langhter ka duh ṭhan. Palinak ah key verse a si tu tan i kan van i thimmi tlangtar zong ai tel. Cun a bia cu hi a si. A ṭhalomi cu an nung lai lo, sihmanhsehlaw a dingmi cu an nung lai. Pathian sinah zumhtlak an sinak thawng an nung lai. The just shall live by faith. Pathian sinah zumh an zumhnak thawngin an nung lai ti kha chim a si. Protestant theology ah Roman Catholic i kan rak chuah hlan lio ah hin nawlbia zulhnak te hna tuahsernak vancung kai ding in rak kan cawnpiak i Roman Catholic nih. Cu tangah kan rak kal. Sihmanhsehlaw mah hika Habakuk hi dahawh mithiang Paul nih voi thum bak ai lak i Hebrew ngan pahra hme 38 ah, cun Roma ngan pakhat a hme 17, Galatia ngan pathum a hme 11 ah, ka miding mi hna cu an zumhnak thawngin khamh an si lai, an nung lai. The just shall live by faith tiah a rak. An tuahsernak si lo, zumhnak thawngin thiam co an si ti kha hi Habakuk a chimmi hi Paul nih voi thum bak a rak lak i cucu Protestant pawl nanmah le kanmah i kan zumhnak i amaru a kung ah a hong cang ti kha langhter ka duh. Genesis ngan 15 paruk zongah Abraham cu a tuahsernak ruang a si ṭung lo, a zumhnak kha Pathian a cohlan i miding ah a ser ee. Ka zong tiah hin van langhter ka duh. Ka miding mi hna cu zumhnak thawng an nung lai. Egypt rio kumpi kum 400 le kum 30 chung Israel mi sal an tan tikah mithmuh rumro cun siasal ka rak bia hna kaw, sui cawfa ka rak bia peng hna kaw, an i ziak tuk cang, an pi an pu chan an i ziak tuk. Cucaah lampi an kal lio ah khan, kum 40 chung lampi an kal lio zongah khan Pathian nih van in hmuh lo in a hruai hna tikah an i ziak kho bak lo. An i ziak kho bak lo le Moses tlang, Sinai tlang a kal lio ah khan zaangfahnak tein sui cawfa kan serpiak law kan biak ko lai an ti. A cel an cel lo mah kha hmuhmi te biak kha te an the an di rak riam tuk ko rua. A cel an cel lo. Pathian nih Moses nih a khuai piak hna. A pahnihnak ah zeidah an tuah? Moses na Pathian nih hmuh kan duh tuk ti sa hoi cu e. Na Pathian hmuh kan duh tuk le Pathian nih van au le van tum seh kan zoh ta lai ti si ko. An nawl peng le Moses nih a ṭha ti Pathian a chimh. Pathian nih ṭha ra hna seh, Sinai tlang ah kan i tong lai, rak ra hna cu tik cu tik zanlei nazi ci zat siang siang nan tum pa ti bantuk khi ma si hnga ma rau kan i tong hna lai. An ral Israel mi cu khat hui an chuak lai, Pathian kan zoh lai, Pathian kan hmu lai an ti. An ral Sinai tlang an van kai ciammam e. Pathian cu zanlei sang ah cun a hon ra tak i an i chingmi caan ah cun mim thla lek i ruahpi a sur i ṭek a tla ciammam i vawlei vialte khuari vialte an hon awn ciammam i mi meng tom ngan pin a van i cawl ciammam cu minung hna le minung nih hin celh ding a si lo. Cucaah cun Pathian cu an hmu ngam lo i, maw Moses na Pathian hi zei kan ti te so hnga kalter, kan hmuh a sin kan thi dih lai, kan ṭih tuk an ti ṭhan. Nan man fiang thiam lai tiah ka ruah. Cucaah cun Habakuk lio zong ah hin Judah mi pawl an si, Israel pawl an si ah mithmuh lo in Pathian nih a umpi peng ko mi hna kha an i ziak kho lo i zeidah hmuhmi siasal ah an kun peng, an biak. Pathian nih a timi cu ka miding mi hna cu an zumhnak thawngin an nung lai ee. We live by faith, not by sight. Hmuhmi ah si loin hmuh lomi zumhnak hin thiamco an si. Hmuh lomi zumhnak hin an nung lai ti kha nihin ni ca kan cawnpiak si. Khamnak zongah zumhnak a herh bantukin Khrihfa nun zongah zumhnak in kar hlan a si u le nau hna. Pathian hi kha hi zawn te ah nan cawh lo ding ka duhmi cu Habakuk nih a zumh ning ahcun Pathian nih hin misual pawl hi dan a tat hna lai i ka duh ning in bia a ceih hna lai i a ṭheh dih hna lai ti kha ai zumh ning a si. Ai zumh ning in Pathian nih rian a ṭuan lo tikah khan zeidah a si ti cun Habakuk cu a celh lo. A lung si a vang i Pathian kha bia a hal i zeitindah a si ti a lunghrinh. Zumhnak timi cu nangmah na duh ning in, nangmah na ruah ning in thil a can tik i nai lungsi na di a riam i na zumh khi zumh a si lo. Pathian zumh kan timi cu Pathian cu a nungmi Pathian a si. Pathian cu sertu a si. Pathian cu khoika hmun poah a ummi a si. Pathian cu mit mu lo a si nain thlarau in kan sinah a um. Pathian cu zeizong vialte a tuah khotu omnipotent a si. Pathian cu zei khoika hmun poah a um. Pathian cu zeizong vialte a thei dihtu a si. Amah cu dawtnak in a khat. Amah cu velngeihnak, zaangfah dinnak in a khatmi pa a si. Ekpu chung ka um lio zong, ihnak khan ka um lio zong ah, rian ka ṭuannak, company motor ka monghnak ah cu Pathian cu ka chungah, cu Pathian cu ka sinah, cu Pathian cu hika hmun ah a um i cu pa he cun kan umṭi zungzal ti na mit nih a hmu lo nain zumhnak i na cohlan i na biak na upat i zumhtlak tein na nun kha zumhnak kan timi cu si. Cucaah Habakuk sinah a timi cu ka miding mi hna cu Pathian kha zumhtlak tein, Pathian kha zumhnak in an biak i an nunpi dingmi kha a si ee tiah the just shall live by faith tiah a hon chimmi te hi van langhter ta ka duh mi si. Khamhnak kan hmuh zong hi kan tuah tharnak si lo. Fapa Jesuh kan zumhnak thawngin khamh kan si. Nangmah zong khamh na sinak hi Fapa Jesuh Khrih na zumhnak thawng khamh na si. Nifatin kan nunnak ah hin mit i hmuh khawh lomi cu Pathian he cun kan umṭi peng i cu pa duh ning cun kar kan hlang peng ti hi a biapi tuk. Nangmah na duhmi a tlamtlin lawng i Pathian sin i nai lawmh a si ahcun na hmuhmi paoh i nai lawmh a si ahcun na hmuh lomi thil a can tikah le Habakuk bantuk nai ruah ning thil a kal lo tikah hin Pathian sin na vui bai ko la. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun a timi cu nanmah si lo keimah zumhtlak ka sinak tu hi rak zum u law cu pa nih cun kan deuh hna lai lo keimah nih ka theih ko tu awk a simi thil ka theih ko ee tiah a voi khatnak a miphun misual mi vialte hna bia a ceihpiak hna ti kha van langhter ka duh. A voi hnihnak ah cun a timi cu kha hngar hna hlah u ti kan chim hna hngar hna hlah u a tangte a timi cu Babylon hi a sau an ngu lai lo. Mi an thahnak nam, mi an thahnak fei, mi an thahnak meithal, mi an thahnak helicopter bomb an puahnak vialte hi anmah thihnak ah a cang dih lai. Kha a tangte a chim cu tunai ka relmi ah khan mu pahnihnak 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 panga pakul khan kan zoh a si ahcun cucaah cun Babylon cozah vialte misual miṭhalo mi hna hngar hna hlah u. An dihlak in an hmanmi hriamnam lila he an thihnak a si lai. An rawkral dihnak a si lai. Cucu a rau hrimhrim lai lo. Hngak ko lungsau tein keimah nih ka tuah lai ti hi hngak ko tiah Bawipa nih a lehmi bia a si. Salm pakhatnak, fungkhatnak, caang linak ah miṭhalo mi hna khuakhannak ah aa tel lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu mi thluachuak an si. Cu misual mi hna cu favai bantuk khin an lo ral dih lai. An bia ka ceih hna lai, dan ka tat hna lai tiah. Phulham hi nanmah rian si lo, keimah rian a si tiah. U le nau hna. Cucaah cun dawkaw van pial deuh vak sual ahcun miṭhalo mi hna nih offer phunphun an kan tuah zongah khi hna pawl he rian ṭuanṭi khi misual mi pawl he rian ṭuanṭi khi Pathian a ṭih taktakmi nih cun kan i thim ding a si lo. A ruang miṭhalo mi khuakhan lairelnak tangah a ṭhu a dir ve lengmang mi cu number one Pathian nih dan a tat ve lai amah kha. Pathian nih a bia a ceih ve lai. Favai bantukin an choi an per dih te lai i ti. Cucaah miṭhalo hna khuakhan lairelnak ah hin vai tel hlah u ti kha Psalm chung zong ah kan cawnpiakmi a si ti kha van chim van langhter ta ka duh. Kha Daniel 2:24 a hme 55 kan zoh a si ahcun Nebuchadnezzar mang man mang ka nei ka mang ka khuaruah har tuk cucaah ka mang ah ka let piak kho ding mi nan um maw ka ram chungah rau nan um lo a si nan le khawh lo nan thei lo sin kan thah dih hna lai te na mang cu zeidah si ka thei lo ha na mang na thei lo thei hlah a sullam zong ka thei lo zeidah ka man ti ka thei lo nain ka theimi cu ṭih a nung taktak ti hi ka theih ti si an let kho bak lo cucaah cun zeiti cio kan thei ti lo thah dih ti hoi tik hna Daniel kha an va i Daniel Pathian sinah thla cam Pathian sinah thla cam i Pathian nih Nebuchadnezzar cu hi dawh amang cu hi si ti na mang ah hin Nebuchadnezzar siangpahrang pa milem pakhat kha zuktu milempi khi na a dir i cu milempi cu a lu cu sui ai chih te cu khua cun hika a ṭang hi a ṭang le a ban ah hin ngun a si e ti cun hika i a paw ah hin dar a si ti cun a phei ah hin thir a si ti cun a ke khi tlak le thir ah cu mah cu pi cu a dir e ti a chaklei ah lungtum pakhat pi a rak ril hi cu lungtum nih a suk i a mat ti ai check dih ti an pehton len na nan pehton kho lo thir le tlak cu ai fon kho lo ti a kal i cu lungtum pi cu a ngan chin a ngan chin lengmang a donghnak ah tlang ti ah cang e cucu hi si nangmah hi sui Babylon cu na si na pennak le na ṭhawnnak na lengannak hi vawlei ah khat i khuaruahhar in a ṭhawng a lian nganmi ah na cang nain Pathian nih an hrawh dih lai kha Habakuk zawn kha Habakuk Khaldi mi pawl Babylon pawl hi na thinphang hlah anmah hriamnam lila an thihnak ah cang lai ka hrawh dih hna lai a timi kha Daniel ah cun Nebuchadnezzar pa mang sinah langhter ṭhan rihmi cu cu lungtumpi mi sap in a rial dih a rawk dih cikcek ai ṭhek dih cu dih hnu a dangdang empire pawl an ra an ra an ra a donghnak an dihlak in an rawk dih ee ti kha cucaah keimah hrimhrim nih hin teinak kan pek hna lai. Keimah hrimhrim nih hin luatnak kan pek hna lai. Hihi dawh ka plan a si cu, hi dawh kai timhmi a si cu. Hi thawng hin Pathian sunpar leingannak nan hmuhnak hnga ding caah a si ti kha Habakuk sinah fiannak Pathian nih a rak pek. Cu tikah a donghnak dal thumnak zawn ah dal thumnak caang khat in caang thumnak zawn ti kan rel a si ahcun hihi Habakuk kan rel tik paoh ah tu donghnak ka relmi te theipi kung cu par lo in mitsur zuang ti lawng kha kan ruah peng i khaka zawn lawng ah khan ma Habakuk nih a thangṭhat rua ti phun khin kan ruah la a si lo. Dal thum ning piin Pathian nih Habakuk nih Pathian a thangṭhat. Cucu a hon i fian tikah dal thumnak caang khat in caang thumnak a tim cu Bawipa na thil tuahmi hna le na rianṭuannak vialte hna hi ka hmuh tik hna in ka khuaruah a har tuk e. Maw Bawipa, khuaruahhar in na rianṭuannak na thil tuahmi a ngan tuk e. Kai lawm tuk e kan thangṭhat e ti thangṭhatnak a rak peknak a si. A pahnihnak caang li in caang sarihnak ah Bawipa van man khi maw na tlaih khawh vawlei le thlitu le zeizong vialte hi man mi na tlaih khawh na ser khawh hna i cu vialte cungah cun na um i miphun vialte hna zong bia na ceih khawh hna i zeite paoh in cu vialte hna dinnak vialte hi kanmah nak in pei dinnak hi nangmah na rak duh deuh hi hi na rak thei dih na rak hngal dih nangmah nih pale ning na rak suai dih ko hi te maw Bawipa na khuakhannak le na ṭhawnnak na leingannak a va sunglawi dah aw a ti a thangṭhat a bia kha va zoh u law Shekinah dal thumnak nan le Shekinah o an ti Shekinah o timi cu thlacam i hla hla i thangṭhat khi si mah khi Shekinah o khin a sak a sak cucun a pathumnak ah a chim ṭhanmi cu caang riatnak in caang hleiruknak ah timi cu a thangṭhatmi cu hite hi a muru si Egypt ram in sal kan rak si lio Faro tang i Satan sal kan sinak in na rak kan khamh i na rak kan luatter i Moses bantukin hruaitu luatnak na rak kan pek bantukin Fapa Jesuh Khrih thawngin Satan sal kan sinak in thihnak rili senpi vialte na kan tonpi zungzal nunnak khatalei ral ah na rak kan kalpi. Cun David ci ruang chung siangpahrang a ra i Calvary vailam cungah a lu vialte Satan a lu vialte rial a sinak le Pathian Bawi Jesuh Khrih Messiah a voi hnihnak a rat ṭhan i vawlei cung zeizong vialte a uk ṭhannak ding kong vialte kha caang riatnak in caang hleiruknak ah khan kha idea kha a lak i Pathian sinah thangṭhatnak a pek. Cucaah cun Habakuk khi Levi sala ti an zumhnak cu Pentateuch timi ah an auh i khaka Exodus ta kha a idea kha a lak i hika ah a hon bunhmi a si caah hin aw hi him dah mu a si ti. Cucaah Habakuk ah hin dahawh Jesuh Khrih nih nangmah le keimah Satan chung luatnak a rak kan peknak ding le zungzal nunnak a rak kan khamhnak ding le Pathian Fapa sinak a kan hrawmnak ding le a voi hnihnak a rat ṭhannak ding vialte le ral vialte a teinak hnga ding vialte hi Habakuk nih tling tein kan a rak kan hmuhsak piak i a rak kan chimh ciami a si. Cu tikah tunai a donghnak 17 19nak ah khan Habakuk nih aw si maw Bawipa a rak si tak e cuti si ahcun Bawipa ka fiang theipi kung kan pawcawmnak theipi kung hna hi par lo in um hna hmanh seh mitsur zong hi tlai lo khin nifatin te mitsur zu kan tuah mitsur in kan paw kan i cawmnak kan business kan tuahmi zong kha tlai lo khin um seh cu khawh cun kawm chung zongah khan saṭil khi kan zuat kan khalmi kan din kan eimi zong hi um la hmanh seh kan lo pawl zong hmanh um hlah hmanh seh miphun dang nih he chitlamo tiah kan nam net hna hmanh seh na cungah kai lawm ṭhiamṭhiam lai zeicahtiah nangmah nih teinak na kan hrawm lai caah a si. Nangmah nih kan ral vialte na tei dih hna lai caah a si. Nangmah cu a dingmi Pathian, kanmah nih zeihmanh kan tuah kho lo nain a zoh sawsawh lotu Pathian na sinak kha fiang tein ka hngalh caah maw Bawipa na cungah kai lawm tuk ti. U le nau hna, Khrihfa mi hna kan nunnak ah hin Pathian dakaw kan sinah um cu. Bawipa nih kan tonmi thil vialte a theih dih dakaw. A caan ah zate ka sian deh kha zong a luat kho ding hohmanh Pathian hmaika kan um lo. Habakuk nun nih a kan cawnpiakmi cu misual dirhmun i kan dir lo ding tu a biapi. Bawipa nih nem tein a kan kawh. Lungsau thinfual in kan kawh lio ah hin i mer a si. Ai mer rih lomi kan si cun i mer bak a si. Cu lo cu Babylon cozah nih duh tawk i hrem hna bantukin kan nunnak ah dantatnak kan in sual lai i kan thih hnu tiang biaceihnak kan in sual lai u le nau. Misual mi hna he kom na la si, misual mi hna khuakhan lairelnak tangah va ṭhu va dir len hlah u. Zeicahtiah an bia ceihtu dingah caan a ra cuahmah lio ti hi Habakuk nih a kan cawnpiakmi a si. Dawtmi u le nau hna, ruahchannak he nung u sih. Ka miding mi hna cu cu ruahchannak he Pathian zumhnak he an nung lai. The just shall live by faith. Ka miding mi hna cu an zumhnak thawng dakaw an nun lai cu ti hi Habakkuk nih tuchun ni caan ah a thar in a kan hrawm ṭhanmi nan si ka chim khawh tawk si. Chim sual mi si le Pathian nih kan ngaithiam seh la ṭha mi si le Bawipa nih sunpar le ngannak co seh. Kan dihlak ca thluachuah van luhnak kan serpiak ko seh. Amen.